الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى رحمة واسعة جئت قلت جبأيجي ببلادهم ويقول نبي لا إله إلا الله محمد رسول الله نجود ده نهج ده نسك ده حيث وولي ما أقولي ما أقولي كقولني ذات الإسلام حنا يومي كوكيفيرو وانتوردتم هناك fondindireede ma yerindireede e ɓen tawnooɓe alaa wadde ɗum ɓe qur'ana yewtidii mum ka jittugol ɗiɗo jiɓayeeji tampinɗi yimɓe buyi jiɓuɗi yimɓe buyi tawɗi waawataa jittude ɗi si wonaa ganndal tutiigal ganndal sellungal o anndini wonde no tawa e ko ɓanginta wonugol ɗin ɗon jiɓayeeji tawde no fottano hakkunde karamokoɓe ɓen mo jaɓi goɗɗum e diina kan salike ɗuma yerritike goɗɗum yeddi ɗuma ko tawata goɗɗo hana majjeede hana yeddude ɗum ɗon yaltinaymo l'islam waɗaymo keefeero ɗon no tawa e ko gonnite ɗum jiɓaye yetti o soggi dalilaji ɗuuɗuɗi hino e wonnoɓe wiide la ilaha illa llahu ɓe sahaba ɓen hawtiti haɗi hino wonnoɓe wiide la ilaha illa llahu ɓe sayna aliya ƴetti ukkeede yiide sunni wa hakada ndo hunno tindini wonde wowlugol la ilaha illa llahu on tum ko alda e tabutugol ñimna sartiji maggol ɗon e hukunuji maggol ɗon pottito ko bonnatagol on ɗum ɗon to wawata dandude neɗɗanke on e yanugol e keeferankaaku o maaki wa yuqalu hino wiye aydan kadi ka jaabagol ɓe ida kana al awwalun si tawi laatike aramɓe ɓen ɗum woni ɓe qur'ana yewtidi mum ɓen lam yakfuru ɓe yeddano ɓe kontiranoka heeferde illa annahum si wona tawde kamɓe jama'u ɓe hawtidiri bayna shirki hakkude ɗimmutugol allah ngol wa takdibi rasuli e fennugol nelaɗo on wal qur'ani e qur'ana on wa inkari lba'di e yeddugol ummatal ngal wa gayri dalika ko hina ɗum ɓay ko ɗum jiɓa e maɓɓe o mbawka jiɓa e maɓɓe o ko waɗi si allah inni ko ɓe heeferde ko o hiɓe wadde siri ɗiɗi hiɓe fenni nelaɗo tati hiɓe fenni qur'an nayi hiɓe fenni ummutal naaɗi ɗo jiɓayeji ɓe ɗon ɗi joni noon wo kamɓe hay hunde ɗum ɗo ɓe fenna kamɓe woɓe ala wadde siri ɓe fenna nelaɗo ɓe fenna qur'an ɓe fennama e inde to imamu rahimahullah heɗitoɗa yewtere nden ɗo moƴƴa ɓeydete feññinande ɗum ɗo nde muto yiɗa seeɗa ma an jannguɗo arisala on hay soko nden ɗon tun jannguɗa haray angino laaɓal ma ko imamu o woni ko yewtude ɗo si tawi woni neɗɗo wonata keefeero si wona o kafida sirku on e fennugol nelaaɗo e fennugol qur'ana e yeddugol ummotal o maaki si tawi ɗum ko ɗum woniri haray fa ma ma'na albaabi kono ni ma'na ngal dambugal
الذي قدمه ذكره العلماء قال كرمه بمن جانتي فيهم في كل مذهب كان مذهب حنفية قال دمانتهم مذهب مالكي قال دمانتهم مذهب الشافعي قال دمانتهم مذهب الحنابلة قال دمانتهم كان تفتري فيكم جانده قال دمانتهم إذا يلي نم كان يموت الدودو siko alisala untigi jogi siko lawwal ma thani untigi jogi kala defte fi hujani den kamata bunen mali kala de jogi da putungal da magal oni yewde fimu addora wali non zengini do joni ko ma hewto e dengal bandama tanji ni silsila madhhabu maliki on ni dengai en fini ke afdalika en fini ke asmawi en fini ke muqaddimatul izzi eden huddi honde ibnu asir wonde magayna ten den do yetten si tawi en diwi yetti risala se yetti risala wonde ma hewde te gal do damal kono munasaba on do wayo banginani en fiiden dame jogi do de wono wawi addorde dabbitana en gal damal gadi namin dabbitata o dabbitana en gal damal woni ɗon o maadina on sahay jangen ngal ɗo siidi e darsu men aroyowo na de defte madhabuji hedditiɗi ko madhabu men on madhabu maliki rahimahullahu taala rahmatan wasi si woni kadi arisala haray ko ɗum ɓuri moƴƴude ko on woni ngal damal ko ni ɓe addirigal ɓe inna babu hukmil murtaddi ma hay si tawi woni ko nde deftere manzuma misbahu salik hay si ko nden deftere jogiɗa ɗo wayde aɗo ɗaɓɓutu tun damal ka ɗum ɗo woni ɗon mandina no ɓuri moƴƴude woni hara an adduɗo deftere nden ko an jangganta en si tawi no woodi ko waɗen taaliki to waɗe ko ni ɓe inniri ka defte madhabuji ɗiɗi foppete majji enen noon ko annduɗen ko ɓuri lollude kamen ga ko madhabu maliki ko ni ɓe wolita inde ɗamam ngam babu hukmil murtaddi babu damal hukmi ñawore al murtaddi o wiyete ɗum murtaddi ɗani ko wiyete murtaddi waman yartadda minkum an dini kala e moɗon murɗo yalti e mum ka diina mum almurtad e nder ngal damal ɗo ɓe jantoto ɓe ɓanginayi ta'riful murtad ka no gas ka misbahu salik ene wa arraful murtadda kufrul muslim fi dimni qawlin aw bi fi'lin aw bi qawlin mufhamin wa arraful murtadda kufrul muslim ko de julɗo tawnoɗo ko julɗo wontata kaaɓe ko wiyete murtad wa arraful murtadda kufrul muslim ngol yettugol mo noon no wona sabu konngol fi dimni fi'ilin no wona sabu kuugal mo gonna gonnan ɗum wona waɗa mo kaaɓe no wona sabu konngol fi dimni fi'ilin aw bi qawlin mufhamin konngol goɗɗo no waɗa goɗɗo kaaɓe atto o wolude ngol tahata ko julɗo ma atto o gollude ngal gollanɗa ko julɗo ma atto o hoolade nden hoolade ta ko julɗo gotere ɗiɗo tati no wona sabu konngol no wona sabu kuugal no wona sabu hoolade sono waɗi yaadu billah mo hoolike ɗo joni waɗi ka ɓen ɗo mo hoolike qur'an ona googa o wowlaade e ko nanndi ni haray ko wonno kafiru billah moyni mo hoolike ka ɓernde mum nelaaɗo wona gooto ma o hoolike ka ɓernde makko wonde goɗɗo goo ko nelaaɗo kañum kadi tawɗo wona nelaaɗo ɗum ɗon ko hoolaade no wona sabu konngol o ara e bii muɗum esan si tawi
ko maɗum on tigi hawtindira hakkunde sirku e fennugol nelaɗo e fennugol qur'an e fennugol umnuɗal si o wona keefeero aray ɓonnuni ɓonnum karama koɓɓen addirigal damal ɗo koyte kon fof baaba hokkude gol dardi aray ɓonnuni ma'anagal damal aray bi ma'anagal damal maɗa wa huwa ko wiyete murtad fama ɗo andi ta'rifu raɓɓuɗo wa huwa ay al murtad al muslim ko on julɗo tawnoɗo haɗi ko o julɗo l'islam no ñaawi ko o julɗo alladi on yukfaru aw yakfuru mo hino yedda ba'da islamihi ɓaawo simmugol makko ngol oɗon kasade ɓe jogii ko ɓeynata kon alkafirul asli wal murtad alkafirul asli ko jibinaɗo ko keefeero yummamo e ɓe mum ko keefeero mawni e keefeera yaagal naataali l'islam on ko ɓeynatamo ko alkafirul asli ñaawore on e ñaawore murtadde naa gooto alkafirul asli tawɗo ko catholique ma yahud ma nasara e ma majus tan no waawi wuurde hakkunde julɓe ɓe hay leydi laam ka julɓe laaɓe masalan saudi no woni ɗon woɓɓe goo ka nder leydi ɗon ɗa ɓe jonna pametiɓe ka leydi ɗon ambassade ji koyi ɗon ata ambassade o ko keefeta mo jonna ko wiyete ko leydi makko ni jonna mo lettere walla o jonna leydi ndi lettere kamɓe kadi ɓe jonna ɓe lettere ɓe huwodira on ko kafirul asli no harmi weeɓitanagol on bone na gonɗo yiɗiɓe majjuɓe no waɗa ko no harmi toñugol wargol mo no harmi farmingol mo no harmi nelaɗo maaki mo wari ahodaɗo hendu aljanna wimatama ɓen ɗon noon ko ahodaɓe ɓe ara ɗum ɓe naati ɓe jooɗi e leydi ni ko ahodaɓe noon iɓe jonna kadi hoolare musta'man ɓe inni musta'man ɓe jonna hoolare no ɓe newtana naatugol e leydi so ɓe naati no harmi weeɓitanagol ɓen bone aya ɓe majjuɓe woni wadde heddi cuka fayde majjuɗe wonɓe wiide wono hirani l'islam lundo l'islam ina no hirani l'islam nasi botte e keefeero ko fiikaaride hakkude maɓɓe fenna yimɓe e ko nandi takay sibaɗe piiji sabu anngal faltanagol meɗen ñaawore nden ga enen si goɗɗo waɗi ɗum ɗon kelde innen ngaari ko hiro weltoɗen ne ngaari waɗi goɗɗum annda ko jaasere noon ko majji enen wan noon ko hunde l'islamu harmini amma on tawnoɗo ko julɗo si o yalti l'islam ala l'islam siko sari l'islamu laami o terdete wuulira ni amma tawɗo gila dalku keefe l'islam nangay ko tuwana la mo jogii droit huuɗu ka leydi julɓe si ɓe newnani amma tawnoɗo ko julɗo o yalti l'islam man nelaɗo maki man baddala dinahu no man baddala dinahu faqtuluhu mo sansi dina mum kam waɗe o ko wiyete murtad e tan joni a faami ko omo wiyete murtad komo wiyete murtad wa huwa almuslim ko on julɗo alladi on yakfuru mono yedda ba'da islamihi ɓaawo silmugol makko ngol ko on ɗo wiyete on ɗum on ɗo wiyete murtad e ɗon jaga nen no newo ka neɗɗo tawa ko o julɗo ɓaawo ɗum o wonta keefeeɗo ɓaawo wongol makko ɗum julɗo o maaki zakaruɓe jantike anwa'an nooneji kasira tan ɗuuɗuɗi waɗa e yontigi murtad kullu naw'in kala noone min aw yukaffiru kala noone e ɗin ɗon mo waɗi ɗum ɗo yakfuru wona e keefeeɗo wa yuhillu dama rajuli
dabo ƴiƴan on gorko ɗon ɗum woni wargol mo wa malahu e jawdi makko ni hatta annahum ha kamɓe garmo ɓen zakaru ɓe jantike asiya piiji yasiratan niwi piiji seeɗaji inda man fa'alaha ka on golluɗi ɗum ɗon no waɗamo kefel masalan wiwɗen mono jogii risala yo addo mono jogii misbahu saliki yo addo hiɓe gonti mo tuttikami ɗo ma o waɗi koyngal makko ngal o yaaɗikami ɗo ɗum woni qur'an haray woni murtad woni kafir ɗum ɗon no heɓti yugol alaala hewta o janti piiji seeɗaji manam ni wiɗi tawɗi janɗama taka e yeeso yiɗa ni mislu yeru kalimatin konngol yadkuru ha ngol hemo jantora ɗum bi lisanihi ɗemgal makko ngal duna qalbihi ko allah ɓernde makko men masalan o waɗa canti o sabota l'islam ala ko canti ko mo hooli l'islam ko gon kono o woɗa o sabita ala o fija o canta ɗum ma o canta yeddugol nelaɗo sallah sallam ta mo hooli ka ɓernde makko o joni goɗɗo inna o juurugol ko sama kala tawa mo hooli ka ɓernde makko juurugol ko sooɓe kono o wulira ɗum sama kala kalima aw maade kalimatan konngol yasduru ha ngol mo janturu ɗum ala wajihil mashi e jiha pijiɗaaro walla e ɓe pijiɗaaro ta ko sama kala wooli ɓe janti wonde ɗum no tawa e ko waɗata neɗɗo on kafiru billah na so goɗɗo en mbawol islam no sattini joni masalan geɗal ma e innade ɓay ko ɗum helli faɓe ko seddiniraɗo ne amo ha o helli fe ha o sendidira o helli fe wona moko ba resanam honnam aɗa piiji ɗi fof ñande go ɗum jooɗo ɗaɗo wadde sama kala o inna baba ina onon ɗum baba ɓaɓe sama kala o wurina ɗum sama kala a baba on kelɗa ɓayno o fijay ɗum ɗum fijinaɗo gonno ƴettirte joni ɗum ɗon ko hakkude meɗen ka kono no wiɗa hakkude men Allah tabaraka wa taala mawɗo baba taɓe makko no waɗi sariya no wondiri e nder ɓeygude ɓenna baba o sariya makko piijiɗa ɗum nden on ko ita ɗum oɗon a faami ɗum joni si tawi l'islam no satti ma satta l'islam no satta ala ko woni soɓe wal islam ala ko newoni wal islam kono pijittake ɗogi tottake pijiɗa ɗum ya yahya hud alkitaba bi quwwa udkhulu fi silmi kafa pijittake ɓe nandi koye qur'an no yewtitimoko joni ɗum ɗon kadi ko dalil jindinɗo wonde hon laafi neɗɗo oynaali emo yeddi ummutal oynaali emo yeddi qur'an oynaali emo fennine laaɗo holla awa hannde kadi hay hunde alaa ko waɗata mo keeɓel no woodi ko tawata so waɗi ma o wowli ma o hoolike ɗum waɗa mo keeɓel kanko e julde makko e wigol makko la ilaha illallah est ce que laaɓe million e nder janna wa yuqalu no wiye aydan kadi ha joni jaɓagol ɗi ɗo jibayiji ko wan noon ɗi imo soñƴi ɗum no waddude e julɓe ko ɗo julɓe go no jooɗi no kaari en ko sattinayɓe kaɓiya o inna kaɓe mbiɓe kaɓiya o kamɓe koni o ko haram koni o ko haram e ko nandi julɗo kanko woni harminde iɗen suusi harmingol en suusta harmingol e suusta dagingol e suusta heɓoɗɗingol kono ko l'islam inni no harmi ko e nayi inni no harmi ko l'islam inni no dagi ko e nayi inni no dagi ko l'islam inni waɗugol ɗum konko keeɗal ngal e nayi o wolu ɗum abadan
إذن في نبيه كان الذين قال الله فيهم بأن الله هو فيهم وتنا إلى الله ما تدري لا جاي وما كفيت لك الله إني في وقته يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر سيدي وند غفرنا يدي لسبب كلمة واحدة الله إني ولقد قالوا كلمة الكفر قولني كلمة كنجيل الذي ولقد قالوا كلمة الكفر وحتى للخيل وكفروا بعد إسلامهم لأننا أسري ويونو الله ناقوم دلالو ناقوم القرآن ناقوم ما يميتون فينا دلالو هاي بيني بجابلهم هو ونقابلهم بوولي كونكول الله نياوي بسمبول كونكول وند بيوجي هذا o inni ɓaatu ɓe wuulingol ɗon konngol arto ɓe wuulunogol hani ko ɓe muslim ɓaawo ɓe wuulundegol ɗon jikkaafe wa kafaru ba'da islami idan na ɓaawo ɗum kadi o wi'i ama sami'ta ananaali anna allaha wonde allahu kaffarahum o ñaawi wonde ko ɓe heeferɓe bi kalimatin sabu konngol gootol ولقد قالوا كلمة الكفر مع كونه يقول ذلك والمأبه وسايا بدواني في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم في زمان النبي صلى الله عليه وسلم دندو كوالي كفيوندو زمان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول بيدو نم بأن الله سفيه وصفه بيدو بلاد يجاهدون معه ebe wadi da no ma ko jihadi no inna be ko jihadi on no yutude be jihadi ko be artata be wodi ko en Allah inni do dum wadi be hedde kadi na ko be yano be Allah be yano be yedi ummata be yano be yedi Qur'an kadi ma be wodi on ko hore sahaba be wodi be inni ma ra'ayna قالوا ما رأينا مثل قرائنا أرهب بطونا ولا أكذب ألسنا ولا أجبا عند اللقاء بمن يانس وبيجان وبأمن إجان بديد إهول ديد إواو لفنان Ilo kalimaji dulu. Kata kuwape kukutua ni kosa kama megala. Kudu besuru mo. Kuyen no kama kope. Yen na yife dina be koi kita. Idan belati na ibadat dene la do jihad di mana he yam tu dema ko do jihad wa yusalluna ma'ahu bi judu dema. Nela do na yeso inna Allahu akbar de wa dena Allahu inna Allahu akbar. Wa yuzakkuna bi zakku de kadi. ويحجون بهجد ويوحدون بإن الله بقول كما يقول هم يقول كلمة واحدة الله إني ولقد قالوا كلمة الكفر وهكذا إني وكفروا بعد إسلامهم وكذلك قال الذين بين قال الله فيهم بأنه هو فيهم وبيلو قولوا نقول لكم للجنة لندور قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم لقد كنتم تبين والنبي قلت لا إله إلا الله جولا لمتى نعم فهؤلاء بيدو صرح الله بنجني ووالد اليوم تدرك احتمال على يمين قوي وقد كفروا بعد الإسلام وقد هؤلاء صرح الله بنجني أنهم كفروا بعد إيمانهم بولديه فبعضهم لما وهم كم بينهم يهودون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك
hibe taki hali tabo قالوا بقول كلمة قنبل ذكروا بجنتي أنه وندكان قالوا هاروني كن على وجه المسح لا والجنتي بيني بسمك على بقول لكم بسوبناك فتأمل تسك هذه الشبهة قولوا جباية وهي قولي جباية قولهم كبير ومكة أنهم Jono do beranta ko bena ko wahabian ko be madrasah tukafiruna muslimina idan hefotin tukafiruna muslimin idan hefotin de julde be tayno be julde unasa ko yimbe taw be yashhaduna an la ilaha illallah wa yusallun wa yasumun ni biji baye yibe bele be ngulu ثم تأمل لفتسك جوابها جابه الأوجب أيضا ده جون تدوه في جابه بيجي أوجب أيضا تسك جب أيضا تسك دا جابه يجب أيضا وصاحبان لك لا بد من التأمل فإنه تبتي جابه بأوجب من أنفع وتوالي قبولة نفذ ما في هذه الأوراق كومبوني دي كومبوني دي وفاني دي وهو رسالة بمؤمن كشف الشبهات فهم قول جواب له تتنقون لنا kono ko ɓuri nafude ko ɓurata nafude ko ɓuri wondude nafoore kala ko woni e nder mayre kon ko bon jaaba o ma ɗi jaababuyeji ɗo jaabi ɗi ɗo jiɓayeji wiɗugol onon mbiɗon heeforɗina julɓe ɓen nde ko yimɓe wonɓe seeditade la ilaha illallah muhammadu rasulullah ɗiɓe juulude ɗiɓe hajjude ɗiɓe ittude zakka onon ɗiɗo wiya ɗum ɓe ko heeferde tas ko on jiɓaye ko jikko subhana ko wadde no wona julɓe wonɓe wadde ɗum ɓe huuɓiya ko heefere kala julɗo on ɗo wadde ɗum ko no wiyete ko keefere ko on wonɗo wadde ɗum tawa kadi himo wadde ko gollitata ɗum ɗon ƴewni si tawi ɗa mahude an tigi liɓa kala ko ñannduɗa mahude wala liɓude sa mahi goli tati liɓa goli jogi bali ida mahude do tidak jasde sibas mang tidak fusude sibas mang on di mana apa dina pada dan ka dina wala budda untuk dijaba ko jabe tempo ko salo tempo mama yakfur bil tagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa nam ko difahami ujugi to tauhid ujugi to sunnah bina wulugo tum mo juuli goɗɗo juulano rewɓe sallallahu sallam ɓayo ari o samini nelaɗo mandi irji fasalli fa innaka lam tusal yimɓe juula goɗɗo no juula ara wona julde himo hajjata wona hajji himo itta zakkata wona zakka annon so tigi juulano ɗo juulirteno ma o juuli ɗo juulirteno kono o waɗi kade julde ton ko bonnata ɓe joni on tigi juuli ko addete ko nduwude wacca kono akramakumullah o acciti hen ɗo kade julde wona nawno ɗo haray kon no ñawata nde ɗo julde sallantan ko bonde ma o juuli kono akramakumullah awra makko no yaltiti mo mari ko suudira awra makko hunde ko mancini nder julde nden ala kono sarti e sartiji julde nden o waɗi ko bonnata e julde nden nde nafay mo haray nden ɗon julde o ɓurdi keɗe dande makko nden daɗi haray daɗaɗi tan ɗum ɗo ko masalaji moolanaɗi ni hanaji faamede si wona ɗum neɗɗo mo hawtinde e sirku tawhidi e sirku o hawtinde sunna e bidia o hawtinde geƴƴi e ɗoftare tawa noon ɗum nafata ɗum ɗon hujjata ko yon tigi jogui to tawhidi o acca sirku o jogui to sunna o acca bidia
jogi to ɗoftade wacca ƴetti ko ɗum woni ko salina ara no yo Allah tedduɗo maɗo kamen e famuji selluɗi wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين هاي توبere dimmerende jantagol sifa karamo ko yo mada o gandal jikkumo hani jikkinorde ndehimo yahaga kamo ko ɓe jangugol ko yewti e yewtireji heewɗi koyo yahundude e newede muñal e needi o faggito e wayase makko on kala moƴƴere kenen tawa himo yiɗi weddagol fiyo jangu Qur'an o janto inde Allah o andita moƴƴiriji Allahu nin tawde ninno joggiɗi e yettede o kontani en ha o wi en kuural makko ngal e jangugol deftere Allah nden ko faamugol immorde e Allah ko Allah yamiri kon e ko Allah haɗi ko kuural makko ngal kadi e hujjagol sunnaji ɗin janngugol hadisaji ɗin e batteji ɗin ko fii faamugol fii wata o yeeɓu ko o yamira nan e fii kadi woni janngir ko fii yo ne'or gandal ngal o ne'ora needi gandal ngal goɗɗo oɗa janngu Qur'an o jannga hadis o ronka ne'orde needi gandal ngal o maake tawilu sukuti ko juutuɗo fankugol amma la yanihi e feende hunde nde toɗɗaake mo o wodata hunde tawde nden fewta o wodata hunde tawde wona ɗowre makko makko o gandal o tertoto ko taka ko wona ɗowre makko hande ka yade ko siko politique e mum ko toto siko haala yaltata hunde fewtata ko tana ɗen ko fewtani haala ene fewti en nde fewtani wallahi nde fewtani ɓen yimɓe nde ɓen ɗum ɓen yimɓe tawɓe nden ɗum hunde no fewti e ɓenno to Cheikh Fawzani ɓe heewi makugol hafisahullahu fii ɗum ko karamokoɓe ɓen e lamɓe ɓen ko lowre maɓɓe no na lowre awamu nas kala ko tawata toɗɗaki on tigi fewta on tigi ɗaɓɓo gandal ko ɗum heeway ɗo fankugol e ɗum o fankay hatta yastaka ha loke jalisuhu jooɗuɗiɗɗo makko ila hadisi fade yewtere makko nden ɗaɓɓo gandal ɗuuɗa haala la takun mifta ha o ka imamu sammuji ما إن ندمت على سكوتي مرة ولقد ندمت على الكلام مرارا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم طويل السكوت قالوا كل هيو لو بفانكور Ustaz Sulaiman ko rumah kan yang doa deh ene sing dikipanki bena bubon kipanki kudu wali makala kudu dah halal kala muhala mundudi palgi mundudai man kathura kalamuhu kathura sabatuhu kala muhala mundudi palgi mundudai ano ngam kala woni pesu de hala kan siyaltina ka kullu mudayni hala de dayaltina ka ko ya fewde ka wakura haga fewa mote siyaltina mama be no makay no kono hande wallahu musta'an ndono tawa e jikku makko to tawa e jikku ɗaɓɓo gandal ɓen ɓe allahu nafiri gandal mum ngal ka adna ka akhira
إن ازداد سيوبيتك إيمان قلدا خاف أهدى من ثبات الحجة مضيئة الحجة والحجة andi ko yude andi ko yo neko de di gandal andi ko yo fanke gane ko fewta on no dudi di gandal ko non ko dudi ka ko hujja e makko andi sa andi a jaggiti e hore ida andi hujja on tabiti e hore ma anangitirte ɗum fa huwa kanko musbikun ko o hulɗo fi ilmihi e gandal makko ngal o gandal si tawi fuɗɗike faamude ko woni janngude ko mo fuɗɗike ko de gandal a tawa e mande mum o hulay ngal gandal ngal ko jengi wota ngal woni e hujja e hoore makko wota ngal wonu sabu o nango wota o nangire sabu gandal makko ngal mo yeewi ko andi hare nangal ngal tiiɗa e ɓuri yeewuɗo ko anda kullama isdada tuma kala o ɓeydi ilman gandal isdada o ɓeydude ismagan kulol on noon o yeeyi ellaji makko ɗi o yeeyi balji makko ɗi kadi o hulay wota o nangitire angal gollitirgol gandal makko ngal kono iɗa andi lanta sura kadama ande yawmal qiyama hatta yusala an arba hino e majji an ilmihi mada amila bihi neɗɗo sottino e ma fekkere ñande yawmal qiyama ha o landite fi ko andi kon ko honno gollitirno kon ko andi ɗum no tawa e lande joyije ɗe ma lande nayije ɗe si tawi noon gandal ngal gollitirake wonmo jaaboto don kullama istada ilman istada ismaqa in fatahu addi kadi toɓɓere to ɗaɓɓo gandal no tawa e mbaadi muɗum si deftere fiinama e ɓaawa makko si darsu fiinama e ɓaawa makko ɗum satta e makko usunoto gasi kono imamu maaki waddiri yewtende noone ko o maaki in fatahu si laawolimo sama a ilmin nanugol gandal tawgal gadi sami'ahu nani ɗum gayruhu tana makko fa hasina usunike ala fawqihi e laawogol ngal gandal lam yakun laatotako husnare makko nde be ghaflatin wondude e welsidare hatta yuwaqifa ha o darna nafsahu wonki makko ki wa yuhasibaha o ñaawaki ala alhusni e ɗumde sunare ɗo woɓɓe deftere no fuɗɗe nganto heɓa ɓe tuuɗi ka fayida yiɗe defte nden fota hande gesa ma kenen aade ɗimmoje maɓɓe tawa emo yahude nokkugo emo wadde mo mari darsuji koyete durusu idafiye si tawi ko bimbi ɗum kanko woni addetaji ɗimmoje makko kañum no profite ha bimbi kiki e nder gongo woni yahude e kam mo an aɗa yahude on o janga ɗon deftere ha o timminade goɗɗo moyne ate alhamdulillah mi jangi deftere kaari kadi timminide on tigi suno ndaari o feƴƴitikeɗa ndaari o jangide o maaki si tawi woni gandal laawolimo o sunnike fi ɗum sunare nde wonata sunare ɗum o jogi ɗo ko wonki makko ki o darnaki o ñaawaki ko on ɗum sunoɗa ko wi on ɗum sunaniɗa e ngal gandal ngal ananaade wimana deftere nde finama a tawaka darsu kaalijo a tawaka ko on ɗum sunaniɗa fi ɗum wattani hinda tawo o innana wonki makko ki fa yaqulu o wiya lima hasinti on ɗum sunaniɗa kiwo kiya ihzari reeno ya nafsi ko añu wonki an yakuna nde laato alhusna sunare nen alayka e hoore ma bimana nde nangitirteɗa laalaka wona sunare wona ndema bimana nafayta anno sunareji o ko lorrayɗi sunareji o ko nafay o inna wonki makko ki reeno nde sunare ma wona wonu ko lorray ma ta wonani sunare nafayde ma wonno noon nde woni ta sunare lorrayde nde wonno إذ نونو سمعه نني قال لهم قال غيرك تناما ولم تسمعيه أنكي وانكي أنا نالي قال لهم قال أنت أن جولي كنتون سني نمو كوباي كاري جنجي دفتر كاري ما فانو كاري جو كامل جندالي سنو وإني كيونتي كنياو كي ماكي مونتي وندرينو دي سنالي مانو كسا دي سنالي وانا سمو نانجي تتدا سمو hala wona alla fayda
fakana latinoke ko yedo do wonki makko ki kando wonki makko yon nyaawde do ko yedo wonki makko ki fakana latinoke awla biki ko ɓurno hanandema an tahzani ko de sunotora ala ilmin e dow gandal taw ngal gadda qara'a hada qara'a ngal duɗɗi bimana ngal naati a sama e noppi maɗi a nani ngal ɗum suno fi gandal ngal nanuɗa masala mo faamuɗa deftere nde jannguɗa wa qad sabatat ko ɓerdeti tabiti alayki e maɗa bihi sabu ngal ɗo gandal alhujjata hujja o falam ta'mali bihi a gollitirari ko ngal ɗo gandal mana andu tu no woodi deftere nde jannguɗa no woodi masala mo faamuɗa no woodi hadise mo faamuɗa a gollitirari mo ɗum ɗo wonti hujja e hoore ma suno ko a gollitirari e ɓe ko jannguɗoɗa kon wota suno fi gandal laawol ngal ma ngal a janngani e hoore ina jangi gandal go a gollitirani ana yoɓene simaki o yiɗa ko gandal ko ni hani geddude ɗum ɗo noon ko wonande sunotoɗo fi darsuno laawolini amma mo darsu laawol no tawa haajaka deftere fini e ɓawa mo haccaka sunintako fino tulti darsu no woodi janngoɓe ɓen tigi tigi ɓe tulti darsu wontiraɓe nawnaade wontirayɓe nawnaade idan fakana laatike on ɗon alhaali husnuki sunaade maɗa nin ala fakana laatike husnuki sunagol maɗa ngol ala dalika e ɗum ɗon gandal ngal faamuɗa gollitirani ngal awlaado ɗum ɗon ɓuri hannude min husnuki e dini sunagol maɗa ala ilmine ɗo gandal lam tasma'ihi ngal ananaali ɗum wala allaki mo yewta wonki makko ko enano gasa an law huddira laka si tawi no hoddiranoma allah hoddiranugol ngal ɗo gandal kanat laatu ɗon alhujjata hujja on alayki e maɗa aw kadi ko ɗum ɗo ɗum tekkude ko wannoon a ɓeyditike a anndi goɗɗum ngo kadi a wadditi e ko anndorɗa gollitirani a anndi goɗɗum ngo kadi ko ala gollitirde anndi ko ɗon hujja o ɓuri teddude e hoore ma joni noon en fas si o ñaawi wonki makko ginde ɗo ñaawoore on sahi fastagfara llaha o insinoka allah min husnihi immode nde sunaade makko wa sa'ala o toro mawlahu teftuɗo fi makko tedduɗo an yanfa'ahu yo nafirmo bima kon ko tawata kadi ko pellet samia o nani ɗum ɗo ɗum woni o fiinike o tengi ɗum ɗo o toro allah e nafirmo ɗum ellana noon ka o toro allah yo allah ɓeydanmo gandal o toppito o daro fi muɗum e mbere ko o waawi kon aray hattinen ɗon no hanno fiinoɗen nde yeeso ɗo kono hattinen ɗon fiitumi yo waaw rewtade moƴƴen wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain subhanallahu wa bihamdihi wa ashhadu an la ilaha illa anta